Mazingandleve u le kwini since xikolo xi pfala a ndzi tshama ni ku vona 3 weeks hinkwayo. A na ha ku byelangi I yini? ku suka famba U nga ni byeli switori man. Strubob ni khandziye xihahampfhuka ni famba ni ya Neisner a ni kume ntirho. Serious? Loko ni fika va fika va ni amukela kahle ni endlela na phati va ni jikajikisa na doroba ya na le lwandle. Se u nga leli? Se siku leri landzelaka hi loko yi suka ya maphepha ke yi sungula ku tirha. Loko ni vuya dyambu man'wana na man'wana a ni hundza hi ku n'wana ni khoma swimbirhi swinharhu. Mazingandleve ni ku byele ku u fanele u languta na timhaka ta xikolo u tshika swilo swa ku huma patwini. Timhaka ta ku u pfa u nwa a hi tona a ti laveki eka n'wana loyi a nga le hansi ka malembe ya 18. Alright, ivi ke loko n'hweti yi hela va ni hakela mali yo tala swinene. se u na mali nje wa ta vuya xikolweni wena? Saka hinkwaro ni xava na yindlu ya ximbindzimbindzindzi. Musi wese u munhu musi. Ni tlela byan'watenyani. U le ku dzehela kumbe loko engenyeteka swingori leswi swi baku loko u tlela. Mazingandleve se u le kwini sweswi a wa ha vuyi xikolweni? Ni kwala kaya mina. Se u vuyerini? Hinkwaswo leswi a ni ku byela swona a no lorha. Wa tiva wa penga heyi u ni dlayisa ku yingisela nkarhi lowu hinkwawo kasi u ni byela milorho ntsena swi humelelangi swilo sweswo. Yimanyana mhaka ya ku va a ni hlaya tsalwa vutitivisi CV se ni vheta ni lorha ni thoriwini.